Ready now. Yeah, man, see man, yeah, man. A mi, man. A mi. Yeah, man, talk to dem now. Yeah, man. After mi reach a Ministry of Labour and the woman seh mi can't accept mi birth paper 'cause she can't see the entry number pon it. So mi left Ministry of Labour about after 10. Yeah. Mi left about after 10 a Ministry of Labour. After mi left Ministry of Labour, probably mi reach there about 3 o'clock. When mi reach, mi see one shine man shoes on the door. Fi your personal doorway? Fi mi personal doorway. Mi just fuck the woman 4 o'clock the morning before mi left. And left go a town? And left go a town and come back inna the 3 o'clock inna the hours. When mi look, mi see man shoes on mi door. Mi seh, "The rascal, this a man." So mi nuh just walk in. Yeah. Mi seh, "Might be a one a him bredda or something. Come check it." And mi hear one noise inna room. "Yes! Oh, yes!" And dem with it, and the woman a go So mi woman a go. And mi seh, "Mi pussy a fucking the same, but a kill mi woman." Bloodclaat, when time mi go through the room, peep through the door, 'cause dem nuh lock no door, 'cause dem believe seh a 3 day mi go spend a minute a town. So mi didn't really left fi spend 3 day, but the And you want the work. Through the birth paper, and Yeah, man. Kinda get it mess up. And mi time mi reach inna mi room and see the man have mi woman upside down, X him and cross him. Him sink all him seed inna him. A holla, "You fuck." When mi clean mi throat, mi seh, "Alright. So unu finish, unu can leave." Woman when mi just fuck 4 o'clock, a hide breast from mi. A hide breast. A holla, "You fuck." So when you hear woman a seh, "Yes! Oh, yes! Oh, yes!" You never angry woman dem the way deh? And mi seh the man hood about three times the size of him. Mi seh when the man draw the hood out of mi woman, it come like a half of mi hand. Jesus, man, yuh know long mi want fi see yuh, man. I fi see if a real man this happen to, man. It happen to mi, man. It happen to mi. So what she seh to yuh? Mi just seh, "Alright, true mi been waan go a Canada." Mi seh, "Alright, after unu finish, unu leave." And mi go start drink some rum now. After mi start drink the rum, and mi a seh, "Go up deh, go chop up him bloodclaat." But when mi go up deh fi chop him up, him go away. It nuh worth it neither. It nuh worth it neither. But a want good pussy. Him, that, yuh feel seh that the man deh spoil the pussy though? Mi seh, if mi want take shame and take back the woman. That the size of when mi see a come out of the woman pussy. Couldn't have the match. It a just come like a play mi a go let go play. So what yuh hear she a seh? Yes! Oh, yes! The man X him and cross him and sink all him seed inna him. Yo! What yuh hear she a seh? Yes! Yo! Yuh have to tell man how much dem a pussy carry, man.